Teman-teman. Halo teman-teman, monster trucknya dicoba merosot nih. Basah. Wow, basah. Teman-teman basah. Dunia cocok. Teman-teman. Halo Coco. Coco beli apa itu? Berdesak. Wow, Coco baru beli ini. Ada tangannya. Kita lihat. Itu, wow, Hot Wheel monster truck ya. Ya. Wah, ini produk baru ya Coy ya. Coba kita lihat Cok. Nih, Hot Wheel monster truck, steer car. Jika. Ini jenisnya steer car, ada 6 versi. Ada steer car, zombie Rex, chassis sniper, torque terror, fire starter, dan Hot Wheel racing. Caca punya yang steel car. Nih. Ayo kita buka Cok. Yang ini keju. Oh ya, sama beli ini keju kit stick cheese. Kita buka yang Hot Wheel monster truck yuk. Kita buka yang ini. Iya. Wow. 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 Ah, ini mobil. Ada mobilnya. Oh, ini. Masa bannya bentek. Hah? Bannya bentek. Coba ini buka Cok. Ya. Wow. Wah, coba Coba teman-teman. dibuka ada kangen naga. Wah, teman-teman mau lihat nih. Yang ada Mobil. kangen naga. Ini mobil monster trucknya. Yang ada kangennya mana? Ini, oh ini nggak ada tangannya ya. Tapi bagus ya Coy ya. Jadi ini monster truck yang kita baru beli ya tadi ya. Iya. Ini monster truck keluaran Hot Wheel. Cobain dulu, cobain lagi. Teman-teman. Halo teman-teman, monster trucknya dicoba merosot nih. Basah. Wow, basah. Teman-teman basah. Monster trucknya kena air di sini jadi basah. Wah, monster trucknya basah. Ambil lagi Cok. Ayo kita lagi Cok. 1, 2, 3, ayo. Monster truck Hot Wheels masuk ke kerosotan ada airnya. Wow. Jatuh teman-teman. Oke teman-teman. Sekarang Aku mau mau main lagi ya. Ada. jangan lupa klik like dan Subscribe. subscribe. Dadah.